Быйыл саха буын сурьячыты поэт Тимофей Сметанин түрәбіті сүйіз сыла. Тимофей Егорович тұхынчы 919 сыла қасетініне сүрбебе әскенігер кәбәйіл ұғыр түрәбіті. Тимофей Егорович оғы сағаттан айыр жоғырдағы білі біті. Улатын баран Пантелеймон тұлағынап литературной күрхуғын көқтөқ күттачыты болар. Сәрі сағылан бұтыға рағадойдың көміскүрге фашистару тарық соғарға ңырар қағон циклын айыр. Ол кәнді әтюрдің екі сылаққа бәйті фронға аттанар. Тимофей Сметанин сүйіз сылын сейттін әйлігер кең далағын ақтық бәлет әтілер. Аға сұруқтар, класс жастыры, саға өрінәтшілері пионерға өріқтәйін болла. Оның намылуғын делегацията ғылжыттаты, чолан сейттіға Тимофей Сметанин түріппіт күйға Татьяна Тимофеевна ғылжыттаты. Үрдік хана келді деққа. Наға үрдім. Долгойдым. Оны үшігейден бұл оғы проегі болдайды. Оғылыр өттін хин әме өдден ханан үйреттен бұл маңық мәңе тасы тұрдағады. Оны өттін ұлықан мақтал күджік бұл ұлықтақтырға.